siis , kui me elus üldse esimest korda kohtusime , siis me tähistasime koos armastust . ja me kohtusime sellises vormis , kus mina olin sellel armastuse peol külaline ja sina olid , ma arvan , et pulmaisa , võib öelda , selle ameti kohta . ja siis hiljem sain ma teada , et sa oled olnud pastor ja nüüd mul on jäänud mulje , et sa tegeled kinnisvaraga . nii et kui ma sulle helistasin , et saame kokku , et kas saame kokku , küsimärk , ja sa vastasid jah , siis kõige muu hulgas ma ütlesin , et ma soovin rääkida Jumalast . nii et juba praegu on olnud väga palju erinevaid lauseid selle paari minuti sees . ja kui sa praegu paned kas või lihtsalt silmad kinni ja pead niimoodi hetkega vastama , et kes Peep on , siis kes sa oled ? mina olen tähendustega hetkede arhitekt . Hetked , mil inimene saab kokku kas teise inimesega , inimene saab kokku mingi uue ideega või inimene saab kokku sellega , mis on püha või kes on püha . seda ma kunagi enda jaoks sõnastasin , et arvatavasti see on see , mis ma olen teinud ja mida ma tahan teha ja võib-olla , mida ma olen osanud teha . ja see on väljendunud erinevates rollides . ja see on hea , et sa alguses kohe täpsustasid , et me kohtusime siis , kui me tähistasime armastust , et see ei olnud päris meie enda vaheline armastus , on ju , vaid see oligi täpselt , me olime erinevates rollides seal ja nii edasi , et aga üks asi , kus ma olen näinud , et ma loon tähendust , on jah , erinevad need hetked , kui inimesed ütlevad jah kellelegi , et tead sa , ma lähengi koos sinuga läbi oma elu . ma olen näinud neid hetki pastorina 13 aastat . olen näinud ka neid hetki isegi praegu tegutsedes ettevõtluses rohkem . noh , seda vaikset ettevõtluse pisik , ma arvan , on kogu aeg sees olnud , et kas ta rohkem tehnoloogias väljendub või millegist , noh , see on pigem minu jaoks oluline , kellega koos seda teha , et praegu ma olen teinud seda oma sõpradega , ta ütles , et teeme siis kinnisvara , juhime ühte kinnisvarabürood , ma ütlesin okei okay, , mul väga vahet ei ole , ma tahan koos teiega seda see etapp teha ja . nii et neid hetki , mil tähendus sünnib , kui sa küsid , kes ma olen , jah , et ma olengi tegutsenud veidrates kohtades , kus saavad kokku erinevad ideed , mis nagu väliselt ei sobiks või erinevad inimesed , kes väliselt kokku või üldse tegelikult kokku ei võikski saada . ja mõnikord püha ja sekulaarne ja siis nendel ristteedel ma kuidagi olen toiminud läbi elu . ma arvan , see palju , kui ma vaataks oma telefonis või kuskil , kes mu sõbrad on , väga veidralt erinevas vanuses , erinevas valdkonnas . mulle tundus , et selle vastuse esitamiseks ei pidanudki silmi kinni panema , et see tuli nagu heas mõttes nii õpitult või et sa oled selle sõnastanud enda jaoks . ütle uuesti see . ma olen nende hetkede arhitekt , mis sünnib tähendus . Ma kõndides kunagi viis aastat tagasi kõndisin täpselt samal ajal ma Põhja-Hispaanias mööda palverännaku teed ja siis üks küsimus , vaadates tagasi , vaatasin edasi , ma mõtlesin , okei , mida ma siis , vaata ongi , see on nagu see natuke skisofreeniline , võib tunda , et ma olen nagu erinevaid asju palju teinud . et kes sa siis oled , enda käest ka küsid . või mis sa edasi teed ja siis ma enda jaoks selles mõttes jah , kas ta nüüd harjutatud on , aga vähemalt ma sõnastasin enda jaoks ära . vaatas tagasi , mis on võib-olla hästi läinud elus või . ja mis ühisosa on . ühisosast rääkides , siis see peale selle , et me oleme ühel pulmapeol olnud , siis me oleme mõlemad Camino del Norte'd järelikult ka kõndinud . Nii et tere . aitäh , tere ka sulle . sa nimetasid sõna püha . see on mingi sõna , mis on mulle hästi oluline . ja kui ma inimestega selliseid vestluseid salvestades kohtun , siis see sõna mõnikord mingil hetkel kerkib esile . aga sinuga koos kerkis esile juba praegu kohe siin alguses . kui sa ütled püha , mida see tähendab su jaoks , mis sinu jaoks on püha ? püha ju oma definitsiooni poolest tähendab , et on kõrvale asetatud , eraldatud millegi jaoks .
et ta ei segune tavapärasega, et ta on omaette klass ja kategooria püha, ehk Jumalat kirjeldas ongi püha. Ja minu jaoks püha, no see võib olla väga erinev asi. Mida see püha on, aga ta on midagi sellist, mis jah, võib-olla ei oskagi seda hästi kirjeldada, aga sa tunned ära. Sa saad aru, kui sa oled mõnikord ka seda rikkunud või lähedal olnud. Eks ta kuskilt sügavalt tunnetuse poole pealt tule, kuhu mängivad kaasa kõik need hetked, mil sa oled seda erineval viisil kogenud, temaga kokku saanud. Ja siis kuskilt kaevus sa seda ammuta arvatavasti ja mingi, et saad aru, et see paik, mul meeldib see lugu, mis piiblis on, kus üks mees, kelle nimi oli Mooses ja oli kõrbes ja siis korraga ta teeb oma tavalisi tegemusi ja näeb üks põõsas põleb ja tal öeldakse, et see paik, kus sa kõnnid, on püha, et võta jalanud jalast. Ja mõnes mõttes see ongi võib-olla nii, et see püha sekkub ju aegajalt. Et need hetked, kus on habras see kokkupuutepunkt maise ja püha või taevase vahel näiteks, et siis mingid hetki me kõik tunneme oma elus või ja siis korraga tavaline maapind võib muutuda ka pühaks, mis tegelikult ei olegi, on olemuselt ju püha, aga sel hetkel ta on, sest seal toimub mingi, seal toimub kokkupuude kellegi või millegagi. Kui sa nimetad piiblit või piiblilugusid, siis kuidas üldse üks inimene, praegu sina, jõuad sellesse kohta, et sa saad üldse rääkida piiblilugudest? Kas see on midagi, mis on sinuga lapses saati olnud need lood või sa kuidagi oled nendeni jõudnud? Kuidas üldse Jumal ja lood sinuni jõudsid? Vaat selleks, et ükskõik kes, nii sina või mina või ükskõik kes inimene või üle maailm ükskõik kus ta on, usuks midagi. Selleks on vaja kolm asja. Selleks, et uskuda millessegi või kellessegi jumalasse või mingite konkreetsesse usku või mida iganes, aga selleks, et uskuda on inimesel vaja, on kolm komponenti, mis alati mängivad. Erineval, neil võib olla erinev kaal, olenud inimesest ja nii edasi, aga üks on intellektuaalne komponent. Sa saad aru, et okei, see on mingil mõel loogiline, see vastab endel küsimustele, sa suudad selle ära paigutada, ära seletada enda jaoks. Aga sellest ei piisa ainult. Siis teine komponent on sinu isiklik kogemus, sinu isiklik läbialatud valu ja kogetud ilu ja see, kuidas sa seda mõtestad, ehk sinu isiklik kogemus sellega, mis on siis püha või kes on püha. Ja ka sellest ei piisa. Ja siis on see kolmas, on see sotsiaalne komponent, ehk need, kes ümber on, kelle sarnan sa tahad olla, kuhu kogukonda sa tahad kuuluda mõnes mõttes, nende sõnu, nende uskumusi, neid sa võtad kõige tõsisemalt. Et need kolm komponenti iga inimese puhul mängivad erinevat rolli, aga nad on alati olemas. Minu puhul, kui nüüd tulen tagasi su küsimuse juurde, siis minu jaoks on need lood, piibilood käinud kaasas küll lapsessaadik. Aga see hetk, kui ma tean, et see muutus minu usuks, seda ma oskan siiski tagasi vaadates öelda. Ja seal toimubki sul enda kogemused mingi hetk, sinu enda ratsionaalsus, intellektuaalsus suudab esitada vastuargumente, minna läbi kõhkluste, kahtluste, mõnikord ei suuda. Aga ta on tund minuga sotsiaalselt võib-olla selles kogukonnas kaasa. Aga sellest ei piisa, et uskuda. Ja minu jaoks mingi hetk ikka jälle võib-olla. Sa jõuad nende asjade juurde tagasi ja vaatad uuesti, mida ma siis nüüd usun, keda ma nüüd usun, kuidas ma nüüd usun ja nii edasi. Millal see esimene hetk oli, kui sa said aru, et ma usun? Ma arvan päris selline päris isiklik. Mul siia nii suht... Mingid hetked jäävad meelde, nagu sa ütlesid, lood ju kannavad meid enda juurde tagasi ikka. Mul siia nii meeles üks õhtu, kui ma olin üksinda oma toas. No ma olin siis teismeline, vara teis, no 12 vast umbes, 11-12. Ma mäletan, selle õhtul oli veel hiire lõks üles seatud ja see mingi hetk läks Anneliina korda, siis käis kõmakaga kinni, sest hiir oli sisse jooksnud sinna, siis ta siputas. Aga see on ka oluline, see oli kuskil taustal ja siis ma mäletan,
siis ma ise samal ajal lugesin küllap mingit piibellugusid, kas vanast või uuest testamentist, kes seda enam mäletab. Aga sel õhtul kuidagi ma tundsin seda püha kohalolekut ja korraga ma tundsin, et täitsa lõpp, et noh, ma olin vanem vend ka ja mul nooremid õdesid vend ei oli hulgi ja siis saad aru, et ükskõik kui vanas oled, et su elus on nii palju jama, mis sa oled korda saatnud ja ei ole tegelikult ma hakkasin, siis hakkasin tundma seda nagu minu jaoks oli see, kus sa noh, kristlikus võitmes vastaks sel termineid juurde panna, aga ma tundsin täitsa lõpp, et mu elus on ikka palju mööda elatud ja kui ma ühel päeval pean seisma selle ees, kes on püha, mul ei ole midagi öelda, et ma ei et on asju, mida ma ise ei suuda endas muuta. Ja lihtsalt sel õhtul ma mäletan, et ma siis palvetasin ja rääksin Jumalaga. Ja kuigi see hiir oli seal ennem surnud ja ma olin tunnud, et ma olen nii vilets ja halb. Aga vaat siis, kui sa koged seda vabanemise ja muutuse hetke ja sa tunned, et sul on lootus, sul on julgus, sa ei karda enam, mis tuleb. Ja sa võid seista selles, kes on püha, sest sul on andeks antud. Ma arvan, minu jaoks oli see minu teekonna algus. Ja kindlasti need hetki on veel olnud. Muidugi erinevate hetkel, kus sa näed seda käekirja, kus sa näed loojat, kus sa näed seda, mis on suurem kui sina oma väikeste murede rõõmudega. Ja neid hetki on palju, aga see oli vast üks esimene. Mul on nii palju küsimusi, üks nendest see, et kui sa ütled, et sa olid teismeline ja lugesid, noh, ei mäletagi vana või uut testamenti, siis juba see lause, noh, ei ole tänapäeva ühiskonnas väga selline tavaline. No ma vaatan oma lapsi, neile üldse ei meeldi lugeda, ma mõtlen, ma lugesin terve piibliraamatu läbi esimest korda, kui ma olin, ma arvan, olingi 12. Või ma üritsin seda vaatet iga aasta teha, noh, võibolla mul oli see, et ma tahtsin aru saada. Tassin mõista, tassin lasta sellele ennast muuta, et sa loed teksti ja tekst loeb sinna, nagu kui sa õpid teoloog, et mingi, et saad aru sellest, et see on mõlemalt pidi toimiv asi. Küllap iga hea raamatuga on see niimoodi, et sa vastad erinevates rollidest suhestumas selle tekstiga. Et see on nüüd see piibli raamat, kus on nii vanad lood kui uued lood. Minu jaoks oli ta jah midagi sellist, mida ma olin, mõnes mõttes, eks ma olin selle ümber ju kasvanud üles, nagu ma olin näinud seda. Selles kogukonnas, kus ma olin. Ja selles mõttes ta ei olnud nagu minu jaoks, see oli normaalsus, see ei olnud nagu midagi erilist. Nii et sa oled kristlikust peredest pärit? Jah, minu otses, ütleme, minu vanemad olid kristlased, seal on lugusid on ka erinevaid, vaata ka kuidas, et selles mõttes, et jah, mu vanemad olid küll kristlased. Üks küsimus, mille juurde ma alati jõuan, kui me räägime Jumalast, on see, mis mul kohe ka jälle uuesti üles tuli, kui sa seda sama õhtud kirjeldasid, et miks see tunne või see järsku ärkamine või uskumine, miks see ei saa tekkida sinu arvates või saab tekkida ise enda sees, et mul ei ole vaja selleks just kui Jumalat või kogukonda või neid, kes noogutavad samamoodi, vaid lihtsalt, et ärgata endasse ja saada aru, et mul on andeks antud, ma usun endasse, ma olen kohal, ma olen olemas, ma olen julge, ma olen hoitud. Ma arvan, et kõik see, mis sa kirjeldasid, ma praks, et kõigega oleksin täiesti nõus. Välja arvatud see, et kui ma suudaks ise endale ka andeks anda, mingid asju muidugi, mis ma olen suhtnud enda suhtes teinud ja niimoodi. Ma peangi endale andestama, aga ma ei saa võtta, minu jaoks on see, tekib see hetk, kus ma ei saa olla, öelda, et mina ise olengi tegelikult Jumal. Võt sellega ma ei ole nõus vist ise enda sees. Et kui ma ütleks, et mina olen ise kõige suurem jamade põhjuste ja samas ma olen ise enda lunastaja, ehk siis ma võtan endale tegelikult selle Jumala rolli. Ma usun, et sa ei peagi nogutama kaasa või kogutama kuskil kogukonnas ja samat moodi mõtlema ja see on, ma olen näinud kõige õnnelik, kõige
kõige rohkem usklikud Jumalaga kokku puutunud inimesed on tohutult omanäolised, tohutult rikkad, nad on ise endale õppinud andestama ja neil on see vabadus, et mõnikord ma olen näinud, et kahjuks see usk või kristlus ka eriti seotakse kokku mingisuguste arusaamadega, mingisuguste stereotüüpidega, mis tegelikult ei tohiks ja tegelikult ei vasta ka tõele. Aga minu jaoks on alati see, et ma saan aru, et okei, kuskil on minu piirid inimesena. Asju, mis ma olen enda suhtes nendega, asju, mis ma teistel olen teinud või ütelnud või asju, noh, neid asju ma ei suuda ise endale andeks, see oleks nagu veider, kuidas ma saan asju teha ise endale anda andeks korraga. Mul on vaja kedagi nagu vist suuremat siis järelikult. Võib-olla see on siis ainuke koht, kus ma austades sinu vastust olen teises kohas, et mul on tunne, et ma annan sellega mingi vastutus ära, et noh, usundeid on mitmeid, kirikuid on lõputult, et see on ka eraldi teema, ma tahaksin küsida selle koguduse kohta, kus sa pastor olid, aga nagu, ma ei tea, ristisa film on ju, et lööme kellegi maha ja siis lähme palume patud andeks, et see lunastus just kui tuleb väljas pool sind, sest et nagu, et ma teen midagi, mida iganes halb kellegi jaoks tähendab ja nagu, kui ma lähen pühapäeval kirikusse on ju, et siis mu patud andeks, aga nagu seal paraleelselt ma kujutan ette võib-olla väga palju, need on siis stsenaariumid, mida ma ette kujutan, on ju, et võib-olla väga palju sellist kohta, kus inimene ikka veel enda sees ei ole rahu teinud, ikka veel otsib, ikka veel on kadunud ja ainuke koht, kus ta ennast leiab, on just kui see kogukond või kirik, on ju, sest et just kui see ümbris või pakend hoiab seda tuge ja ma ei arva mitte kuidagi, et see on halb. Ma käin ise kirikus ja mul on Jumalaga oma suhe, aga ma tunnen, et seal kõrval on nii oluline täpselt see sama koht, et kui mina endale ei andesta või kui mina endas ei jõua jõudu või kui mina, kes ma tahan olla rohkem toonuses, ei lähe jooksma, et siis Jumalaga mitte keegi teine ei saa seda minu eest ära teha. Sellega ma olen jälle sinuga täiesti 100% nõus. On minu mõelest kõige absurdsemad asjad, mida üldse usuga võib teha, et kui sa võtad mingi rituaali, rahasumma, mingi tegevuse ja ütled, nüüd ma teen selle ära ja siis ma saan asjad andeks endale. Et see on sul nagu odav väljapääsu viis, see on kõige kaugem asi kristluse olemusest minu jaoks. Kui sa tõeliselt seda andestus, siis üks märk on sellest, et sa ei tee enam seda. Sa muutud, see on see nagu nii-öelda keerun sõna või meeleparandus, et see on tegelikult märk andeks saamisest. Ja see ei tule sellest, et sa maksad kirikumaksu ära või ostad indulgentsi või käid missal ja siis lähed elad ja lihtsalt käid aegalt pihtimas, et kuule nüüd ma tegin seda, et see tagaks sulle automaatselt. See on nagu nii pinnapealne arusaam minu jaoks usust, et Jumal muutub mingiks rahamasinaks, kus sa teed, paned asjad sisse, siis teed oma liigutus, siis tema on kohustatud sulle midagi tegema. See, mida mina usun, on midagi kristlik. Kirik võib olla, okei, need kirikuid võib olla erinevalt ja see traditsioonid on seal muidugi mõnikord natuke erinevad rõhuasetused. Ja see point on ikkagi selles, et kui sa saad kokku selle Jumala kehastusega, ehk see, et kui sa tõeliselt saad kokku Jeesuse Kristusega ja mitte see, mis sina teed ja kuidas sa andeks palud, vaid see, mis tema sinu eest on teinud ja sa mõistad ja see teeb sind alandlikuks, et see ei olegi midagi, mis mul on välja teeninud ja see teeb sind julgeks, sest see on sulle kingitud ja vaad siis, see alandlikus ja julgus, kui need saavad kokku, siis su elu ei ole enam sama. Ja siis ei ole see, et sa lähed ja maksad oma 100 eurot ja lähed tapa jälle kellegi ja siis lähed jälle maksad 100 eurot. Aga kahjuks mõnikord see Kristus selline on ja kristlased selleks, või noh, kes ütlevad ennast kristlased olevat, usu nimel võid teha tohutud kurja ja õigustada kõige tibilisemaid asju. Ajalugu tõestab seda ikka jälle. Ja ka teistid, kes ütlevad, neil ei ole usku, võivad teha tohutud kurde ja nii edasi, et inimeses on see kurjus kuskil südames olev. Kahjuks. Kas usud, et kõik on üks? Kõik on üks, et me kõik oleme üks looduga ja niimoodi või? Ma ei tea, lihtsalt selline lause tõlgenda seda, kuidas soovid. Ma arvan, me ei ole kõik üks. Meis on väga palju,
meis on ühist, aga me ei ole üks. Ma ei ole, selles mõttes ma ei ole selline võibolla idamaise poole minev, et ma olen selle palmiga üks või emakse maaga üks. Ma olen ühel hetkel, ma saan mõnes mõttes, mu ihu saab üheks sellega, aga minus on erisust, ma olen omanäoline. Ja ma usun, et igas inimeses, igas olendis on midagi jumalanäolist. Ja võt, see ongi see püha, mis minu jaoks ongi, kus tulevad, lõpuks tärkavad inimõigused, kus tärkab see, et ma näen üks kõik, kes oled, ma näen sinus väärtust. Isegi kui sa usud teistmoodi, isegi kui sa käitud teistmoodi, hüppam väga valesse kohta. See oli ainuke põhjus, miks ma suutsin enda jaoks põhjendada ära, et miks tegeleda kinnisvaraga, on see, et ma usun, et igas inimeses on nii suur väärtus, et üks asi, mida igi inimene väärib, on kodu. Ja okei, kuna minu suur alususk on inimese väärtus, kus see tuleb, on minu usk, ma arvan. Aga vaat siis ma võin selles eluetapis tegeleda kinnisvaraga, kuna sa mitte näed, sa, ma ei taha lihtsalt osta, müüa, arendada. Ma tahan, et aidata inimestel koju jõuda. Tundu, et see on koht, kuhu nad kuuluvad. Nii et see oli väga pikk ringiga vastus sulle küsimusele, kas me oleme üks. Ja. Ilus vastus, ma tegelikult tahtsin sind kuidagi võibolla lohku tõmmata, lootes, et äkki sa ütled, et kõik on üks ja siis ma saan öelda, aga kuidas siis Jumal elab väljas pool meid. Mm-hmm. Nii et aitäh selle vastusest. Mida kodu tähendab sinu jaoks? Jälle ma kõlan nii, nagu ma oleks harjutanud asju, aga ma olen nüüd mõelnud palju läbi. Kodu on koht, kuhu sa oled oodatud sellisena, nagu sa oled alati. Kas sa oled koju oodatud sellisena, nagu sa oled? Jah. Ja kodus võib olla, mõnikord mu sõbrad, et kodu on see, kus on koer. Koer on alati, kes siin muidugi ootab, sellepärast ta on tihti väga, tundub, et see on kodu, aga noh, kodu on rohkem kui kinnisvara ja seinad ja isegi lapsed ja abikaasa või kuidas iganes, aga sul võib kõik see asi olla, on ju, aga sa ikkagi tunned täitsa lõppe, et ma pean mingitele tingimustele vastama selleks, et koju minna või koju jõuda. Aga päris kodu on see, kus sa oled alati oodatud. Ma olen nõus ilma koerata. Võib ka koju jõuda. Võib. Ma jõuan ilma koerata viimased 2 aastat koju või 3 juba varsti. Mida arvata kõigest sellest, kui me räägime kirikutest, et neid usuliine on nii tohutult palju. Vahel on selline tunne, et iga üks on kuskilt võtnud selle, mida ta tahab ja hakanud oma tõde kuulutama, pannud oma koguduse kokku, saanud endale katuse peale ja logo seinale. Et mis what's with that? See on hea, et sa mult küsid, sest üks asi, kuidas ma oleks ennast mingis etapis väga selgelt identifitseerinud, kui sa oleks küsinud, kes ma olen, ma oleks öelnud, ma olen koguduse rajaja. Ehk keegi rajabki uue koguduse. Ja sellepärast ma olen sellega palju tegelenud, ma olen koolitanud või aidanud inimestel seda teha ja nii edasi. Ehk ma olen näinud ja ise kogenud, et sa võid. No see võib jälle, ma arvan, see ei ole praegu. Ära vabanda ennast ja kasuta see ei ole praegu see formaadis võibolla, aga noh, et kas me eristame kogudust ja kirikut, kas kirikut saab rajada arvatavasti kirikut. Me võime väga suurtelt seda teoloogilistesse vastuoludesse minna. Aga ava lihtsalt ka see teema, et kogudus versus kirik või lihtsalt, et inimesed kuulavad, siis võibolla on hea avada. Oleb kellegest sa muidugi selle küsimuse küsid. Mina olen selline, minu vastus on lihtne selline vaba koguduslikust teoloogiast lähtu, et kirik on selline, võib öelda, et kirik sai alguse Jeesus Kristus sünnist, seda on erinevalt tõlgendus, see on üks ja ainus kirik aegade algusest kuni lõpuni. Ja nüüd kogudused on väiksemad, no kõrgkirikud on jäänud kirikuteks, luteri, katoliku, õigusu, nemad ütlevad, me oleme kirik, midagi uut ei saagi rajada. Kirik on juba ükskord rajatud ja kohalikud võibolla väljendus lihtsalt tekivad mingid sellised kogukonnad, rajama uue hoone ja nii edasi. Vabakoguduslik arusaam rohkem see, et noh, kogudus on tavalised inimesed elamas tavalist elu, oma kogukonnas püüavad elada välja taevariiki võibolla seal. Tuua seda Jumalat rohkem nagu nähtavaks oma tegude, sõnadega, tegemate jätmistega. Ja selles valguses mina olen näinud, et alati oleks vaja ja just oleks vaja väga palju erinäoliseid kogudusi ja kirikuid, sest me ei oleme nii erinevad. Siia oleks vaja Koplisse, oleks vaja ühte nägu kogudus, sest see ei sobiks kuskile Lasnamäel arvatavasti, mis siin oleks ja võibolla Maardusse ja nii edasi. Kui on olemas see õige ja selline piisav ühisosa, ütleme, see arusaam kõige olulisemast,
kui ma olin jah, minu jaoks oli see umbes siis 15-16 aastat tagasi, kui me ristekoguduse rajasime. Ja siis oli meie, siis ma mõtlesin neid samu küsimusi, vaata, et kas sa rajadki mingi koguduse, alustad mingi tuut nii-öelda kogukonda, mis ütleb, ma olen mingi kogudus, ma olen mingi kirik, sellepärast, et sul midagi ei meeldi, et sa tahad midagi teha teistmoodi, siis ütleb, kuulge, te poisid olete valesti asjast aru, sa me teeme nüüd õigesti lõpuks. Ja tegelikult sa võidki rajada kogudus ka sellest lähtuvalt. Aga see on halb motivatsioon, sest tavaliselt ma arvan, see ei jõua väga kaugele. Teine viis on see, et sa võibolla jäädki omad inimesed, kelleni jõuda. Ja meie jaoks oli see, et me ütlesime, okei, astud kirikusse, astud nagu ajast tagasi, aga see ei kõneta tänast inimest, tänast noort pereinimest. Ma usun, et see usk ja see Kristus ja see ala on nii palju nagu tõde ja olulist, aga see keel, millest seda edastatakse, on nagu arhailine ja läheb mööda ja siis 16 aastat tagasi, mis okei, me üritame teha usu relevantseks taaskord, Kristused nagu arusaadavaks. Tänapäeva keel, olgu see siis läbi muusika, mis seal on kõlav või olgu see läbi multimeedia kasutamise või olgu see läbi mille iganes. Ja siis ristekogudus nägi alguses natuke selline võibolla noortepärane välja ja oma muusikastiilis ja me vastandusime ka, ma olen see, et see on see koht, kus sa ei kuule Oreli muusikat, see on koht, kus ei ole... Ma armastan Orelit. Orel mulle ka väga meeldib, vaata, eks me kõik saame valemaks ja nii edasi ja mõnikord ma kuulan kodus ka kõlarites kõvasti Oreli muusikat ja nii edasi. Aga seda tavaline inimene väga tihti ei suhtestu Oreliga muidugi. Aga need hetked, vaata, see on huvitav ega eestane, kui ta läheb kultuurireisil, tihti astub kirikust läbi. Ja on väga selge aru saa, milline kirik peaks olema, mis on seal see püha atmosfäär ja mis asjad sinna ei sobi. Ja me ütlesime, et ei, et me tahame just tõesti, et näed, see kogudus võib olla väga midagi maist ja pigem tavalised inimesed elamas, tavalist elu, aga neil on üks eesmärk, mis on suurem kui nemad. Kas nüüd sa ikkagi, kui ma siin kuulasin, siis ütlesid, et luua erinevaid kogudusi, siis vahepeal ütlesid luua erinevaid kogudusi ja kirikuid, et... See tekitab ikkagi mul sellise tunde, et Jumal, kes on üks ja ainus, ei sobi kõikidele nii-öelda usklikele. Ehk et nad justkui võtta seda Jumalat sellisena, nagu ta on ja tahavad kuidagi pühakirja tõlgendada omal moel. Ma arvan, selles on palju õigust. Eks me ju lõpuks tahame ikka tunda, et me teame asju paremini, oleme targemad kui teised. Kõige selle juures on muidugi see asi, mida tuleb meeles pidada, see, kuidas sa saad täna asjadest aru arvatavasti homme, sa näed asju juba natuke teismoodi. Ja kui vaadad puhtalt inimesi ja nende usku ja kuidas see nagu küpseb või vastupidi mõnikord mädaneb, mis ajas võib ka juhtuda, et siis mõnikord inimesed... Ma olen ka näinud oma tutvusringkonnas, kus liigutakse karismaatilisemast, ehk siis nagu sellist vaimule rohkem rõhutud, sellist üleloomulikku ja seda rõhutavast väljendusest rohkem sellise traditsioonilisse ja kõrgkirikliku lausa, et ütleme karismaatilisuses on see, et Jumal on hästi-hästi lähedal ja hästi-hästi tegev ja siis seal kõrgkirikus lähed näiteks missale, sa mõnikord ei saa aru, mis seal toimub, seal räägitakse sõnu võõras keeles, seal mingid turgilised elemendid, ja Jumal on kuskil nagu mõnes mõttes nagu kaugemal, aga võibolla sa tunned hoopis lähemana. Ma olen näinud, et tegelikult toimuvad sellises liikumisega inimese enda usuteekonnal. Aga see ei olegi, ma arvan, mingi et sa näed, et mingid asjad usu juures tegelikult ei oma suurt tähtsust. Minu jaoks mul väga häid sõpru ja inimesi, kelle ma vaatan alt üles, nad on erinevates kirikutes, kogudusliku kuuluvusega, võibolla väiksed arusaama erinevused, aga mingid asjad on, kus me oleme ühel meelel. Lõpuks on see Kristusest rääkides, kuna ma ise ütlen, ma olen kristlane, siis lõpuks on see, et kes on Jeesus sinu jaoks. Kui me selles oleme ühel meelel, muus, kas me ristime lapsi või täiskasvanuid ja mida me arvame, kui palju Jumal sekkub ja mida me peame temalt kuulma igapäevaselt ja need asjad, siis me võime erinevad olla natuke, mis siis. Kas sa tunned, et kõik su sõbrad saavad olla su sõbrad siis, kui need on kristlased? Ei. Ma arvan, mul on hästi palju sõpru ikkagi. Võibolla kõik sõbrad on need, kes ei ole kristlased.
ma olen selleks, et minu sõber olla, ei pea olema kristlane. Mõnikord mul tunne, et vastupidi, mul on vist teises servas pigem see, jah, see pendel. Ja võib-olla paljud jaoks ma olengi veider, no, et sa ei sobitu kuhugi. Aga mõnes mõttes vaata on vaja alati igas ajas ka neid, kes ei sobitu raamidesse, mitte et ma oleks arvaks endast nagu kõrgelt, et ma nüüd ei sobitu mingitesse raamidesse, aga minu jaoks see, et aru saame, et näiteks kuule kristlane võibki olla normaalne inimene ja et see on ka nagu oluline, et neid inimesi oleks nagu ja kas siin kutsutakse, kuidas siin kutsutakse mitte kristlaste sõprade poolt, noh, vahet seal ei ole, et oled see, kes oled. Suhest lausest mõni aeg tagasi käis läbi sõna spirituaalsus. Mida üldse spirituaalsus tähendab sinu jaoks? No oma definitsioonist lähtuvalt, eks sa siis järelikult tähendab spirituaalsus seda, et sa mõtestad, et kõik, mis on, ei ole ainult silmale nähtav, et on olemas ka teine maailm. Ja siis see arusaam sellest ja praktika, kuidas sa üritad sellega ühendus saada, ehk selle silmale nähtamatuga. Muidugi see, et maailmas on kõige olulisemad asjad silmale nähtamatud praktiselt pea kõik armastus ja lootus ja nii edasi ka nendest alustades on ju, et aga no spirituaalsus pigem tegeleks siis jah, selle teispoolsuse või vaimsusega. Eest on äärmiselt vaimne rahvas, lihtsalt me ei ole hästi religioosne võib-olla sellises standardses mõttes kirikutesse kuulumise mõttes, aga maailmas üks spirituaalsem, Euroopa üks spirituaalsemaid rahvaid, sest me igaüks konstrueerime ise enda usu ja usume hästi palju loodusesse, haljatesse, vaimudesse, sellesse, et midagi on veel, aga me tihti ei oska näppu peale panna, mis asi see on täpselt. Kas sa usud, et midagi on veel? Ikka ma usun see, et silmale nähtumatult on nii palju. Kas sa oled vaimne? Ma arvan, iga inimene on vaimne olend. See on üks osa, kellest me oleme, võib-olla see on väga maha surutud, aga see on kõige vana kreeka lähenem, et ihu, hing ja vaim, aga ma arvan, igas, muidugi ma olen vaimsed olendid. Midagi on, mis ärkab ellu siis, kui me saame kokku sellega, mis on püha, mis muidu ei ole elus, ma arvan. Mina tõlgendan spirituaalsust, kui võtta lihtsalt see sõna, ütlen ingliskeel see lause, et we all have a spirit. Ja ikkagi ma kuulen kirikuringkondades, kuidas just kui spirituaalsust proovitakse eemaldada nii-öelda siis nagu, et kui sa usud Jumalat, et siis sa ei saa olla spirituaalne. Kuidas need kaks mõtet sinu jaoks? No, jah, ma arvan, et siin sõltub hästi palju definitsioonidest, on ju täpselt nii, nagu sa defineeriksid Jumala, üks meist defineerib nii, teine naa. Teine võib spirituaalsust defineerida ühte või teistmoodi, mis mina olen näinud oma praktikas ja kogemuses oma loo jooksul on see, et tihti spirituaalsus tähendab seda, et sa üritad hakata leidma kontakti selle nii-öelda kas teispoolsuse või sellise vaimumaailmaga, no olgu need inglid või olgu need mingid ettenägevused või nõiad või tervendajad ja seda ma olen küll tihti näinud praktikas lihtsalt kuulates erinevaid lugusid ja nähes ju inimesi läbi minnes pastorina ka aastate jooksul paljudest asjadest. On tihti see, et see, kui me hakkame tegelema nende asjadega, puht praktiliselt juba, siis midagi võib juhtuda me elus ja asjad läheb viletsasti ja mingi aken avaneb, mis ennem oli kinni, ukse teeme lahti, kutsume kedagi oma ellu ja ma usun selles mõttes väga selgelt absoluutselt vaimsesse maailma, et on olemas reaalne kurjus. Ma olen seda ikkagi väga lähedalt kogenud palju kordi. Ma usun absoluutselt, et on olemas noh, Jumal minu jaoks või see pühadus ja see valgus. Ma olen nagu selles mõttes, kui sa oled seal lähedal, sa näed, et need ei ole üldse nalja asjad. Need asjad on nagu nii reaalsed ja see kõlab võib-olla 21. sajandil veidralt. Aga kui sa avad ukse valel asjal oma elus, siis see võib valesse kohta siin välja viia. Ja seda ma olen kahjuks näinud. See, kuidas ma kuulen, on nii, et sa ütlesid, et just kui jumalikus on seotud positiivsusega ja vaimne maailm on seotud negatiivsusega. Vaimses maailmas on ka ingleid ja positiivsust väga palju. Aga lihtsalt see on maailm, mida me ei kontrolli ja seal on määramatust ja seal on, noh, me tihti ei kontrolli neid jõude, kellega me ühendust hakkame. Seal on nagu nii hea või
kuri võib peita ennast nagu valguse ingli taha mõnikord ja nii edasi. See on sellist halli ala lihtsalt palju seda ma võibolla, et ma ei vastanda nagu vaimuliku maailma Jumalaga mindesti mitte. Ma arvan, et Jumalal on seal oma selge käsi sees, aga noh, see ongi kõik see, mis on ümber. Ja küllab siin ruumis on ka omad vaimsed lahingud ja nii edasi. Et lihtsalt piibli lugudes ja on nii palju, ma ei tea, apostleid tegelasi, keda iganes, kellel on ka kes on erinevate lugudega seotud erinevates rollides, et ka miinusmärkidega rollides. Absoluutselt. Piibel on täis lugusid, selle ühtegi head inimest. Kõik on, või noh, praktiliselt kõik lood kangelased nii-öelda on inimesed, kes on kellegi ära tapnud, abielu rikkunud, valetavad, noh, tavalised inimesed elamas oma tavalist elu ja siis mingid hetkedel Jumal teeb midagi või nad on avastanud osa suuremast loost. Piibel ei ole kangelaste, superkangelaste raamat, absoluutselt mitte. Et üks superkangel on, see oligi see Jeesus isik, noh, kuhu me tagasi jõuame. Sa nimetasid sõna nõid. Mm-hmm. Kas nõid on olemas? Jah, absoluutselt. Kas nõid on halb või hea? Ma oleks äärmiselt ettevaatlik taaskord sellepärast. Nõid on keegi, kes suudab kasutada vaimset meelevalda. Ja tihti on see väga-väga reaalne. Piibel, kui sa viitad tagasi, on täis lugusid nõidedest, kes suutsid teha imesid. Mul ei ole üldse raske uskuda imedest, sest ma olen näinud neid asju, mida sa ei saa seletada. Aga need on alati seotud Jumalaga? Ei. Need on juhtunud? Ei. Ma arvan, nõiad võivad ka terveks teha inimesi, kui me räägime tervendamisest. Palve võib terveks teha inimesi, Jumal võib terveks teha inimesi. Ja mõnikord sa ei saa terveks, kui sa palud ja usud ja siiralt loodad. Ma olen neid kõik asju näinud, aga ma olen näinud, et tihti sa võid saada nõia juures terveks, aga midagi juhtub, mis tuleb sinuga kaasa ja see tulemus, lõpptulem on hoopis negatiivne. Seda olen ka näinud. Aga see, et nõid suudab terveks teha, ei ole küsimus. See, et selged nägija näeb ette tuleviku. Mul ei ole neid asju raske uskuda, sest ma tean, et vaimne vägi on olemas reaalselt. Kellega see inimene kontakti võtab, mul pole enam selle üle kontrolli, kui ma olen nõia juurde, siis ma annan otse kui ennast tema meelevalda. Ja ma enam ei kontrolli neid vägesid ja asju, mis seal toimuvad. Ma pole lõpuni nõus, aga see kõik oleneb nii huvitav kuulda. Mis sa Taara ausust arvad? Ma ei ole väga kursis sellega ausalt, siis ma peaks ütlema... No, on meie juured. No jah, ma saan aru. Ma ütleme, et need on meie juured. Mul meeldib, jah... Ma olen lugenud päris palju igast asju, esseesid ja eestlaseks olemise kohta, kes on eestlane, mis on eestlane, millesse me usume. Ja mõnikord me ütleme, jah, näed sa metsarahvana meil ei ole midagi teha kõrbe jumalaga, kes on siis juutide ja israeliitide jumal. Ja ma arvan, meis on jah, sellist looduslähedus, kui me Taara toome, sellist Taara usu toome nagu sellist looduse ja looduse pühaduse juurde. Mul loodus väga meeldib, see on koht, kus ma... väga hea meelega viibin ja lähen ja kus ma tunnen samat moodi Jumala lähedust ja kohalolekut absoluutselt, aga noh, ma ei hakka mingit, selles mõttes ma ei ole selline kivi austaja või kummardaja või puu kallistaja või puud kallistada on mõnikord väga hea hästi siin kindel tunne on. Ma olen proovinud mõned korrad väga hea tunne on ja ma vist ei tea Taarausus piisalt palju, et midagi öelda sellega. Veel paar küsimust kuidagi lihtsalt läbi sinu vastates huvitav teada, et ristisõjad või see, kuidas usk on peale surutud, et ka meie pühad paigad, millest sa ütled, et sa väga palju ei tea, on väga palju nii-öelda ristisõdade tõttu hävinud. Et mida sellest arvata, üks usk peab ennast läbi vägivalla kuulutama? See on totaalselt vale ja kohutav viga. Ja ma ütlen, et sellised asju oleks kunagi tahtnud teha ristisõjad või õigustada ükskõik, mis vägivalla usu nimel. See toimub praegu ka ju vaadas Moskva-Ukraina sõda, kus mõlemad õiguslikud maad ja Moskva patriarh ütleb, et
või kes iganes seal võib öelda, Tšetšeen ütleb oma poolt, näed islami usus ja patriarh ütleb, näed, see on püha sõda, me läheme mingi satalis. Sa kõige hullem, ma arvan, et kui käskudest rääkida, 10 käsku, mis me tema hoian, et Euroopa kultuuri alus mõnes mõttes või mis me tahan välja. Öeldakse üks asi, et ära võtta Jumala nime ilma asjata suu. Ja minu jaoks vägivalla õigustamine usuga on see, kus sa lükkud süü Jumala kaele, ütled, näed, Jumala nimel me teeme seda ja see ei ole mitte. See on see, et sa võtad Jumala nime ilma asjata minu jaoks suhu. Et sa annad, lood vabandus ise endale kõige selle kurjusele, mis su sees on inimesena, inimkonnana. Nii et risti seda mingit õigustust mina nendele ei näe. Okei, nad võisid tuua mingit häid asju kaasa pikas perspektiivis ja eks see toimus üle Euroopa millegi pärast eestlastena läbi novellide, mis me keskkoolis oleme pidanud lugema, meie Pornhöödi ja kõik need on nagu, me tunneme siia hästi traagiliselt, teised riigid me ümber millegi pärast seda kuidagi nii traagiliselt tunneta, aga see on meie eestlaseks olemise üks osa, ma arvan, aga ristis, ma olen näinud ka mitte muidugi kristluses, vaid ma nagu islamis ja nii isegi ütleme budistlikus ja kõigest läänes, kõikidest usunditest on aegalt tõusnud esiliseid vägivalla õigustamine usu nimel. Nagu ka ateismi Stalin, kes ei usu mitte millestki, vaata milleks õigustades seda usku, mis kurjas inimene võib korda saata. Nii et usu nimel, üks kõik millis usu nimel on tehtud igasuguse sigadusi ja kindlasti teaks ka edaspidi. Aga kui see, et sellel maal, kus me elame, et me olemegi olnud looduse usku rahvas, et meie pühad paigad on olnud allikad ja hiiekivid, ja hiie puud, et ja siis kristlus lihtsalt piltlikult sõidab sellest üle ja ehitab müürid ja ütleb, et Jumal elab siin, on ju, nagu nende müüride vahel. Et see on midagi, mida ma ikka veel kuidagi haukan ja proovin mõista. Jah, ma arvan, et üldse kui sa ehitad mingi hoone, nüüd väidad korraga, et Jumal elab siin, see on üldse väga selline arrogantne väide, et miks Jumal nüüd korraga seal rohkem elab või kus ta siis ennem oli, ei olnudki kodudal või. Et minu jaoks sakraalsetel hoonetel on alati oma koht ja paik ja ma tean, paljud minuga siin ei nõustuks, aga noh, minu jaoks iga ruum võib olla püha ruum, sest seal on Jumal kohal ja nii edasi. Ja samamoodi see võib olla hiie salu või lihtsalt kase tukakene kuskil vanaema metsas või mis iganes. See on veider, me oleme eestlastena, kui vaadata kõiki ümbritsevaid rahvaid, siis me oleme ainuke rahvast, kellel pole olnud, ütleme, sellist arusaama ühest Jumalast meie algusus võibolla. Kui me vaatame Skandinaavi rahvaid, kõiki rahvaid meid ümbritsevast, kes siin on, me oleme ainukesed, kes ongi sellist vaimude uskond ja nagu sellist, jah, ja see eristab eestlast üsna selgelt. Ma ei tea, kas teisi ugrilasi ka, aga meid vähemalt küll. Mis sellest arvate? Ma arvan, see viibki meid sinna spirituaalsusesse ka tänases päevas, et see on kuidagi meis tegelikult olemas ja mõnes mõttes võibolla see umbusk usu suhtes, mis tuleb väljas poolt. Ma arvan, et see kindlasti saadab meid. Eestlased siiani mul meeldib aega, et kord 5 aastaga toimavad suured põhjalikud küsitlused usust, elust, usuelust. Selle nimi on selline küsitlus ja siis uuritakse, mida inimesed usuvad, väärtustavad ja nii edasi. Ja seal ikka tulevad huvitavad asjad välja, et näiteks eestlased suurema tõenäosusega usuvad, UFO-d tulevad ja vallutavad maailma ära, umbes vist 14-15% usuvad seda. Ja siis ainult 10% usub, et näiteks, et jah, et Jeesus või et Jeesus Kristus on näiteks maailma päästja või midagi sellist. Et noh, meil meeldib igasugused asju uskuda eestlasena. Ja võibolla vahetada seda, teha nagu oma kompott sellest, mis minu uskumus on ja kes minu Jumal on. No UFO-de osas ma ei mäletagi, me oleme olnud UFO, aga NASA on juba nagu ühe teise kolme tähelise ühendi kasutusele võtnud, mille nimi mul hetkel tule meelde ja avatud toimikud kõigile lugemiseks, et see on siuke eraldi pikem teema, et seal isegi need, kes on öelnud, et no, lihtsalt NASA toimikud praegu avalike toimikud lugedes ei saa enam seda väita, aga... See on juba järgmise podcasti. See on järgmise podcasti teema. Peep, sa oled abikaasa ja isa. Mis rolli ja millist kuidagi kaart sa isana kasvades läbi oled teinud? Et sa ütlesid alguses ise, et sa teismelisena
lugesid piiblit ja et mainisid, et sinu lapsed praegu nii palju ei loe, aga mida, millist kristliku kodu või maailmavaadet või soojust või kuidas sa oled seda jaganud, mida tähendab kasvatada üles peres, kristlikus peres lapsi? No see teekond või see hetk, kui sinus, kui mehes saab isa. Ja kindlasti naise poole pealt, kui naisest saab ema, seda ma ei isiklikult ei ole läbi elanud, aga lihtsalt see hetk sa saad aru on ju, et miski pole enam päris selline. Et su süda lähebki suuremaks. Sa tead, et sa ei saa kunagi olla õnnelikum. Kui see, kui õnnelik su laps on, või no see, kui sa ei saa olla õnnelike rõõmus, kui näiteks tema kannatab mingit, kui see, noh, su elu läheb suuremaks, süda läheb suuremaks, mingit piirang tuleb võibolla, mida ennem ei olnud. Ja kindlasti see muudab hästi-hästi palju. Minu jaoks on oluline läbi elu see, et ma ei ürita olla kuidagi erinev inimene erinevate inimestega suheldes, erinevates keskkondes. Ma olen see, kes ma olen. Ma olen see, kes ma olen ka kodus ja ma tahan olla ka väljaspool kodus see, kes ma olen. Nii et laste jaoks üks olulisemad asja on püüda näidata, et ka nemad julgeksid olla need, kes nemad on. Nad peavad leidma oma tee, oma lood, oma kokkupuuted sellega, kes on püha. Aga mida mina saan teha, on elada oma elu ja modelleerida seda, mida mina oluliseks pean. See on olulisem kui sõnad, mis ma neil ütlen. See, mis ma teen ja tegemata jätan, on see, mis nad suure tõenäosusega kaasa võtavad. Mingid väiksed asjad muidugi, mingit ma mõissin, et okei, kuidas ma sõnastan, et just laste jaoks siis sõnastasingi viis asja, mis me tahame välja elada perena. Siis me iga kommik, kui me lasteaeda sõitsime, siis autos rääkisime ühest nendest asjadest ja siis lausime ühel väikse laulukese ja siis palvetasime koos lastega, siis kui nad päris pisikeses saadik. Mul on need asjad meelde, ma arvan ka nendele jääb näiteks need asjad meelde ja need samad mingi viis väärtus, mis meil näiteks on, et see, et sanadki alati endast parima või sa kohtle, et sa paned teise endast ette poole, üks kõik, kes ta on. Või et sa oled rõõmsameelne ja noh, mingid see meie pere nagu nii-öelda viis väärtust. Et sa üritad leida selle, mis on sinuks oluline teha selle arusaadavaks lastele, seda ise välja elada, aga seda ka sõnastada. Seda ma olen püüdnud teha isana ja ma olen näinud, kuidas muidugi laste vanusest, noh, vaata, see elu ju muutub. Kui nad on väiksed armsed ja tahavad sul kalli teha ja sülleronid ja siis nad muutuvad teismelisteks ja nii edasi ja nad ei taha, et sa neis pilti teed ja eriti sotsiaalmeediasse midagi paneksid. Noh, see on nii põnev teekond ja kindlasti see jätkub ja ma kardan seda päeva, mil mu tütar ühel päeval ma peaks näiteks teda kuskile altri ette temaga minema ja viima teda ja noh, ma isana nagu, ma olen seda näinud palju kordi ja ma kardan seda hetke, siis ma tean, et siis nagu midagi, ma ei tea, kas ta murdub minu, et võibolla see hetkes ma tunnen teistmoodi, et aga see isana oma lastega suhtestumine ja see roll, mida sa pead täitma, noh, kindlasti ajas muutub. Aga eks sa armastad neid muidugi ja tahad neile parimat. Ja ma ütlen oma tütrele, et tead sa, kui ta mõnikord ei, kas sa saad mulle järgi tulla või saad seda teha, ma ütlen tal ikka, et tead sa, ma tuleksin sinu järgi maailma lõpuga järgi ja ta teab seda, et ma tuleksin. Ja küll ma teen, kui ma ajas seda. Ilus. Aga siit korraks lihtsalt võibolla kompides su avarust, milles me ei kahtle, aga kui kristlikus peres üles kasvanud lapsed otsustavad valida hoopis teise tee, siis mida sinu kui kristlase süda teeb, mitte sinu kui isa süda, sest ma arvan, me teame, mida isa teeb, on ju, armastab oma lastega. Ja on ju näited sellest, et kui sa enam ei usu nii nagu perekond usub, siis sa ei ole osa perekonnas ka, et neid on ju ka, neid saab ka telekast vaadata. Aga mida ma teeksin? Eks see kindlasti sõltuks arvatavasti ka konkreetsest keisist, et okei, mis kohta ja mida ta usuks ja mida ta siis täpselt teeks ja noh, et paljudel juhtudel ma arvan, oleksid võibolla natuke kurb, aga ma saad aru, et see ei ole maailma lõpp ja nii edasi, et see on tema tee ja noh, aga siis ma kujutan, et mingid use case see pähe tuleb juba sellist, kus mõtlesin, okei, sellisel juhul oleks ikka päris jama küll, et noh,
aga lõpuks sa saad aru, et sinu roll mingis konkreetsest nagu isana ja lapse vanemine, võt, see ongi, nad on, need lapsed on sinuga mõnda aega ja siis nad on, siis on nende elu. Ma ei saa nende eest elu ära elada ja nende eest vastutada. Ka kõige halvemate valikutes ma saan aidata, et nad see neid kunagi ei teeks võibolla. Aga mingi hetk, noh, selles mõttes sa pead rahu sõlmima endale, et ma ei saagi nagu seda kontrollida. Kas sul lastel on vabadus kasvada ükskõik, kelleks nad soovivad? Ma tahaks öelda, et neil, ma arvan, on vabadus ja kindlasti mingites hetkedes seni, kui minu võimalus on ja kui ma näen, valikud läksid väga metsa, siis ma hakkaksin muidugi sekkuma, ütleks kuule ja räägiksime, kuule, kas tead, mis siin tegelikult taga on või kuule. Oled sa kindel, sa tahad sinna välja jõuda ja nii edasi. Aga üks asi, mis ma olen näinud, lihtsalt see ei ole läbi käinud, minu jaoks hästi oluline sõna elus on arm. Ehk ja seda, kui sa oled ise kogenud ja siis sa mõistad, et see et ongi asju, mida me väärt ei ole ja mõnikord, kui ma mõtlen ka laste peale, et see nagu teeb lihtsamaks selle asja, et see arm on lõpuks ka meie ümber veel olemas. Ja kui ma ei suudagi anda oma parimat mõnikord ka lastele või kellegil teisele, et siis ma jään lootma, kuna ma usun armu, see seostub minu jaoks Jumalaga, et siis on mul lihtne öelda, okei, ma olen ise võibolla metsa pannud, võibolla teid midagi valesti lausa, olen jätnud midagi tegemata, aga õnneks on veel arm, mis võib sekkuda ja muuta trajektoori, kas minu elus või tema elus või mu sõbra elus. Et lõpuks, ma arvan, see oli ka, mida minu vanemad tegid hästi, nad ei sekkunud, nad elasid oma elu, ja tegid seda nii hästi, kui suutsid. Ja pärast nad on öelnud, tead sa, ega me tundsid ka, et mis me nüüd teeme, kas lapsed lähevad sinna, sänna, mis saab on. Ja see, kui sa ühel hetkel vaatad tagasi, ütled, et täitsa lõpne, et lastest on midagi toredat välja kasvanud ja nad on ägedad inimesed ja teevad oma asju ja oma teed. Ja tähtsa, see ei olnud mitte see, mis me tegime, vaid siin oligi see armukomponent, et rohkem veel, kui me tegime, juhtus. Ja seda tahaks ma oma elus ka loota ühel hetkel. Kas arm võrdub usaldus? Arm on, usaldus on, ei vist ei võrdu päris. Natuke, aga see on seotud sellega küll. Arm on ikka minuks see, et kui sa saad seda, mis sa väärt ei ole. Ja sa pole välja teinud. Mida arm astus on õpetanud sulle läbi abielu? Oi, sest ma olen palju rääkinud pulmades. Armastus. See ongi see, et mida sa on õpetanud, ükski abi ei ole, ükski suhe ei ole õnnelik ilma armuta. Ehk kui sa hakkad armastust välja teinima, siis see lõpeb halvas kohas. Sa ei ole kunagi. Me keegi ei ole igas hetkes väärt teise inimese armastust. Me teeme asju, mis ei ole armastust väärt. Ja kui ei ole andestus, kui ei ole armu, siis iga suhe lõpuks on õnnetu ja lõpeb. Ja kui ei ole astumist, ehk samas suunas astumist, teine teise suunas astumist, siis sa võid küll väga teist armastada, aga sinu armastus ei jõua kohale. Ma arvan, neid asju ma olengi õppinud elus, et on erinevad etapid, kus see sihtmärgid on erinevad, aga kus sa pead pidevalt nagu pingutama ikkagi selle puhul, et lähedus ei läheks kaduma, et astud teine selle lähedus, sest ilusad asjad sünnivad lähedusest. Ja ma võiks rääkida nii astumises kui armastusest ja armust ja kuidas need kokku on armastus, aga noh, ma olen ikka mõnikord ütlen, et armastus astub alati esimese sammu ja jätab viimase sõna. Juba raske öelda, tähendab lihtne öelda, aga raske elada. Ja, aga noh, tihti see, ma arvan, nii ongi, armastus võtab see tingimus ära ja teeb rohkem kui peaks, andestab siis, kui tuleks, et teeb selle esimese sammu, võtab koma ära ja paneb punkti. Ja viimas sõna jätta ei ole ka lihtne, eriti kui sa arvad, et sul on õigus ja mina tihti arvan, et mul on õigus ja minu abikaasa arvab ka, et temal on õigus ja nii edasi, et noh, mingid dünaamikad, kus sa asetadki teise lõpuks endast ettepoole ja võidad läbi selle, et see summa arum on suurem kui see konkreetne tehe. Aga sellest võiks küll, ma ei tea, sellest võiks palju rääkida, jah. No me võime jätkata, meil on erand episoode olnud ka pikemaid ja mind väga huvitab see, ma ei taha öelda, et on lihtne öelda, aga
aga see, et just kui noh, ma tõlgendan läbi selle, kuidas ma kuulen või taipan, on ju, et astuda lähemale ja andestada. Aga mingis mõttes see on lihtsalt üks sõna, mida saab lausuda, on ju. Ja see, mis on minu hästi suur meelde tuletus ise endale olnud ja see, kuidas ma olen käinud viimastel aastatel, on ühe kunagise sõbranna öeldud lause practice what you preach. Kuidas andestada? Andestus on alati hästi kallis. Arm on alati hästi kallis, see ei ole tasuta. Keegi alati maksab hinna. Kui ma midagi siin ära lõhun praegu, sa võid öelda, okei, pole midagi, ikka juhtub, saad andeks. Ja mina ei maksa midagi, aga sina maksad selle asja kinni. Andestuse ja armuga on samamoodi, et see tundub nagu, ta on ühtpidi tasuta, aga osutada on seda kallis. Ja kuidas andestada? Me tihti tahamegi andestada niimoodi, et me viskame selle asja mere põhjaga, paneme selle asjale juurde mingi suure vägeva poi ja et lipu ka, et alati oleks näha ja välja võimalik tõmmata seda mere põhjas see asi, mis me oleme nii-öelda andeks saanud. Et inimlikult on see vist ja võimalik. Ma arvan, miks ma tulen nagu selle juurde, usu juurde siin tagasi on see, et noh, ma olen näinud, et kui sa ise mõistad, et sa oled andeks saanud, et andeks saanud inimesed suudavad andeks anda. Seni kuni ma olen veendumusel, et ma olen kõik õigesti teinud, ma olen kõike väärt seda, mis ma ei tahagi andestada. Kuule, sa ise hakkama või see on sinu süü või noh, ühesõnaga siis ma võtan hoopis teissuguse aru saama. Aga kui minu usust lähtub see, et kuule, noh, mis Kristus, me kõik oleme rohkem eksinud, kui me oskame ette kujutada ja rohkem armastatud, kui me loota oleme julgenud. Et kui sa mõistad seda, et kuule, sa oled ise nii jamasti elanud ja sul on nii palju andeks antud, et siis kuidagi see annab ka selle, minu jaoks on teinud andestuse nagu võimalikuks. Ma arvan, muidu mul oleks väga palju raskem andestada. Aga see ei tähenda, et noh, elu igapäevasuses muidugi on hetki, kus sa saad ikkagi väga sügavalt haiget. Ja kus andestamine, kus sa lõpuks jõuab muidugi aru saamale ja me teame, et kui sa ei andesta, siis see koorem ja lõpuks sulle kõige rohkem kande ja sa ise hävid ja sa jood seda mürki pidevalt ja nii edasi, et noh, ratsionaalselt on juba mõistlik andestada. Aga see ikkagi lihtne ei ole. Ja ma ei oskagi öelda, vist ma arvan, ma ei tea, kuidas. Võibolla see asi, et kui sa tahad õppida andestama, siis mõista ise, et sa oled andeks saanud. See on nii ilus mõte. Mul hetkel tuli korraks meelda, et meil on siin podcast armastuse voos salvestatud kunagi Merle Liivakuga episood, kus täiesti aru saamata kuidas, aga meie vestlus jõudis andestuseni ja me kuidagi mingil hetkel, ma ei tea, kas me mõlemad koos isegi nutsime, aga jõudsime tol hetkel selle hetke tõeni, mis seal kohal oli, et andestus on isegi kuidagi just kui, mitte et peaks võrdlema, Elina, nii palju põimlauseid, et andestus on kuidagi olulisem ja suurem isegi armastusest, mitte et armastusest midagi oleks suurem, aga et andestus kuidagi sillutab armastusele teed. Ilma andestuselt ei olegi armastust, ma arvan ka. See on osa seal, kuskil on peidus kindlasti. Tihti on laske aru saada mingit, kumb tuleb enne, kumb pärast, aga kuidagi nad põimuvad ja kuidagi nad alati olulised. Minu jaoks on usk, lootus, armastus, nagu öeldakse, need kolm jäävad erinevas rollides. Suurim neist on armastus. Meie tunne üksteist tegelikult üldse lihtsalt teame, aga mul on tunne, et ma tean sind ja mul on tunne, et me oleme mingis osas väga sarnased ja mingis osas loomulikult väga erinevad. Üks asi, mis meil on erinev, on see, et sina oled kunagi abiellunud ja oled ikka abielus. Mina olen kunagi abiellunud ja enam ei ole abielus.
kas kristlikus maailmapildis läbi sinu sõlmitud abielu peab ja jääb alati kestma? Ehk kui mina, sa küsid minu abielu kohta või lihtsalt abielude kohta üldiselt, mis on sõlmitud kristlikus maailmas? Ma küsin sinu arvamust, aga sa võid vastata nii, nagu sa soovid, mis see sinu tunnetus on. Ameerika statistika, teiste riikide statistikat ma ei tea peast. Ameerikas lihtsalt kristus rohkem levinud. Seal öeldakse, et kristlased lahutavad pea sama suure tõenäosusega, nagu mitte kristlased. See on Ameerika näide. Eestis ma arvan, see on natuke kindlasti teispoole kaldu, et kirikutes on vähem lahutusi, aga võib-olla on rohkem õnnetuid abielusid mõnikord. Kindlasti on ka neid, ühesõnaga seda ma tahan ka veel. Ma arvan, et abielu ei jää alati püsima. Ja alati ei jää. Aga see tunne kuidagi, et mis Jumala ees on sõlmitud, et nii see jääb, kuni surm meid lahutab. Ja muidugi, kui sul Jumala ees asju sõlmid, nendel asjad on tihti suurem kaal. Aga mingi hetk oleme inimestena valmis kõiki lepinguid ümber mõtlema, ümber sõnastama, tühiseks tegema ja me vabandame tavalt need asjad endale väga hästi ära. Kindlasti ka Jumala ees sõlmitud lepingud me suudame samamoodi välja vabandada, ümber mõelda, tühjaks teha. See on, kuna ma olen tõesti neid suhteid näinud nii palju lähedalt ja lugusid nii tohutult palju erinevat kuulnud, ma arvan, ma ei ole kõige õigem inimene enam kristlikust vaatnurgas vastama teatud asjad, siis ma olen näinud lugusid, mis vahepeal on hästi õnnetud ja lõpuks on jälle õnnelikud. Ja abielusid ei lahutata ja ollakse koos pärast õnnelikumad. Ja ma olen näinud lugusid, mis lõpevad ja abielud lahutatakse ja inimesed on pärast uues abielus õnnelikumad, kui olid ennem. Ja mõlemad ka kristlikus maailmas. Aga üldiselt ikkagi, kui inimesed siiralt usuvad seda, millest nad usuvad ja teevad abielu otsusega Jumalast, siis need abielud jäävad püsima. Aga mis ma olen näinud tegelikult olulisem kui see, et kas on kristlik taust või kas on kirikus sõlmitud abielu, mis ma olen vaadanud, et see statistika on nagu kuidagi väga veenevad. Need abielupaarid, kes koos palvetavad, need püsivad koos ja seal on lausa 90% abielusid jäävad püsima või rohkem isegi. See on nüüd Ameerika statistika, kus see on nüüd uuritud, et mitte isegi see, et kuidas ja kus sa sõlmid abielu ja laulatus, on see laulatus või on see ilmalik, aga see, et see praktika, et kas te koos otsite ja teil on samad vaimsed eesmärgid ja koos kuidagi mõtestate ja suhtestute Jumalaga ühes koos ja eks palves saab nii valu kui ilu kokku ja igapäevased mured, aga ka midagi seda püha, et öeldakse, et need paarid jäävad kokku. Ja ma usun, seal on õigust. Kas palve sinu jaoks käib ühes lauses kokku ainult Jumalaga? Ei, küll vist ei käi. Eks seal sa võid manifesteerimine või kõik need asjad, me võime neid öelda ka, et see on lõpuks palve nagu on ju, lihtsalt sa ei tea, kelle pool see palve, sest sa loodad, et see läheb täppi ja noh, et see, keda sa kutsud või mida sa kutsud universumiks järs, kui seal on Jumal või isegi kui sa sellest kõigest aru ei saa ja ma arvan, et selles mõttes, et eks seal palvel ole kindlasti erinevaid viise ja vorme, aga palve üks suuremad asja on see, et see muudab ju sind, mitte see, et sa manipuleerid Jumalat midagi tegema ka kristlikus maailmas, et see ei ole, et sa nüüd palvetad õiget sõnadega ja Jumal on nüüd kohustatud sulle midagi tegema, nagu jõuluvana tooma sulle asju kohal on. Või pigem, mis juhtub palves, on see, et su enda suhtumised lähevad paika, et sa saad aru, et see ei ole maailma naba, et on võib-olla veel mingid asju, mida sa ei näe ja asju, mida sa tahad, tegelikult sul ei ole vaja ja need ei peagi niimoodi minema ja midagi juhtub sellega, et sa saad aru, et sa oled jälle nagu suhtluses, et noh, kui me ainult suhtleksime selleks, et ma tahan suht midagi saada, see on väga veider suhtlemine, et noh, palve minu jaoks on vestlus, suhtestumine sellega, keda ma pean Jumalaks. See on kuidas mina, see ei ole see, et ma lihtsalt lähen ja kuule, nüüd räägin, raporteerin talle midagi või küsin midagi või kurdan midagi, vaid et noh, palve on väga selline, tohib nii erinevalt välja näha. Aga lõpuks see tulemus on see, et ma õpin seda tundma, kellega ma nagu suhtlen
oleme kuidagi ühe laine peal ja see tähendab mitte , et Jumal tuleb , mõnikord tuleb minu laine peal ka , aga eelkõige , et noh , mina natukene lähen selle laine peale , kus Jumal juba on . võiks olla , sest tema on ikka minust palju suurem . meil on saates enamasti tihtipeale alati küsimus , et mis on sinu esimene mälestus seoses armastusega ? Ossa , armastusega ? nii et küsingi , küsingi sinult ka . see on veider , sest et kui sa vaatad , võib-olla see on märk nagu õnnelikust lapsepõlvest . aga ma oskaks kõiki mälestusi ju noh , vaata mingil moel tõlgendada läbi armastuse . olgu see , kui mul onu , kes oli mul väga hea sõber , tuli Moskvast tagasi ja ma mäletan , kui ta astub uksest sisse , ma olen 4-aastane ja ta tuleb ja annab mulle mingi piilupart Donaldi täis topitud mängu selle noh , mänguasja ühesõnaga . või kui ma näen oma vana-vanaema seismas köögi ukse peal , ma olen mingi õige pisike ja ta on hästi kühmus ja pisike ja lihtne talunaine ja ta läheb lihtsalt süüa tegema , et arvatavasti ma saaks ka süüa ja ma tean , noh , seal ei ole midagi otseselt armastusega seotud , ma tundsin seda armastust , ma arvan . ja tagasi vaadates sa näed , küllap see lihtsad asjad ja armastus nende hetkede vahel ja nende hetkede sees , et järsku sa oledki siis õnnelik inimene olnud , et ma arvan , need esimesed mälestused , erinevad inimesed nendes rollides , minu jaoks nad ikkagi kõnelevad armastusest . istun vanatädi toolil , loen raamatut , tuleb sisse , pikalt tööpäevalt tuleb , paneb mulle villase teki ümber jalgade , kuigi ma istun tema tooli peal , toob mulle komme ja läheb ära ja ma loen jälle edasi raamatut . ja teisi inimesi ta vihkas , ei sallinud neid üldse elu lõpuni , vanatüdruke ja nii edasi . aga me noh , raamatud sidusid meid näiteks ja armastus maguse vastu ja nii edasi ja noh , neid hetke on nii palju . aga väiksed lihtsad hetked . kui ma salvestuse alguses palusin sul korra silmad kinni panna , et sa saaksid ennast defineerida ja ma sain aru , et sul tegelikult polnud vaja seda teha , sest sa oled ennast defineerinud , siis kui sa praegu siin meie kohtumise lõpus paned silmad kinni päriselt ja mõtled sellele , et kas midagi oleks veel oluline öelda , mis jääks sellesse aegruumi , sellesse salvestusse kunagi , mida saab aegade lõpuni või seni , kuni võimalik kuulata , siis mis see on ? ma tuleks selle juurde , et ükskõik , kes sa oled , kes sa seda kuulad või kes me siin ruumis oleme , et ma usun , et sinus on tohutu väärtus ja tohutu tähendus on sinu loo sisse pandud , et üks kõige kurvemaid asju on see , et kui sa ei ela seda , kui sa ei avasta seda , kui sa ühel hetkel vaatad tagasi , ütled , et see oleks võinud olla , aga ma jätsin selle loo välja elamata , jätsin selle puudutuse tegemata , jätsin selle sõna ütlemata , jätsin selle sammu või hüppe tegemata , et kui kõik , kes seda kuulavad ja ma usun , neid on ju palju , et kui palju lugusid , siis peidub kui tohutu potentsiaal , et see , ma arvan , oleks mu sõnum , et elame need lood välja , leiame oma koha , leiame oma tähenduse . ja siis see muudab maailma ümber ja inimesi ümber ja vaat see on äge . ja sellest ühel päeval räägitakse lugusid . kas poleks äge maailmaks elada ? Läheme siis teeme selle reaalsuseks . ongi väga äge maailm , kus elada . aitäh , et sa kuulasid meid . aitäh , Peep , et sa tulid ja lahkesti usaldades võtsid kutse vastu . ja nagu mulle meeldib öelda , et kohtume ükskõik kus . kohtume ükskõik kus .